Hello, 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 I le faaliliuina o le upu o le corruption, o le corrupt, mai le gagana Peretania i le faa-Samoa i le faaliliuina e le Google, fai mai piopio, o le piopio. Ia te au ia, a ou faalogo i le upu corrupted faa-Peretania, e matua sili atu le tele o lona uiga nai lo le upu piopio. Ah, lona uiga, e le faamatalaina le upu piopio po o le gagana Peretania le corrupt i se upu se tasi. Ae maybe a statement o nai upu e fia e faamalamalama ai tonuina ai le uiga o le upu. Ia te au ia ma lau faaliliu, o le auala e faaaoga faagaoi ai e a tatou taitai o le Malo po o le au politician po o le au tagata o lo o umia tofi o le Malo, ia tupe a le Malo lea e maua mai lafoga e tatou uma lava o lo o galulue ma la fai lafoga agai i le Malo. O le auala latou te faia ai ni auala e faaaoga faagaoi ai le tupe for their own benefits, mo lo latou lava lelei ia i latou lava ia. O le uiga la lena ma la si au faaupuga lena o te tuuina atu ai i faapena le mea o le a tatou talanoa i lenei aso. O le a le amataina le tatou mataupu, ia, mo i latou o lo o ua mafai ona maua le avanoa e maimoa mai ai. Ou te faatalofa atu ia te outou. Faamolemole, love, like, share, subscribe. Ma ou te faapea atu ma tuuina atu le agaga faafetai tele ia te outou o e na latou lagolagoina ma le gata i le i le i le i le shareina, a o le kilikiina foi o le o le o le thumbs up mai le i totonu o le o le computer. Ia ae faapea foi ona outou fai mai foi ni comments po o ni faaupuga foi ma tou tali mai foi ma aumai foi outou finagalo e tusa ai foi ma le mataupu ua tatou talanoa ai i le episode na mulimuli atu nei. Ae o le mea lea o le a tatou talatalanoa i lenei aso, ae muamua ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le aufaafofoga o le atunuu, po o fea lava le itu lalolagi o e alaala ai, le ogasami, ogalaueleele, a faapea e maua atu i si ou nei leo vaivai le mea o lo o e alaala ai. Faamanuia le Atua ia te outou, faafetai tele mo le avanoa ua mafai ai ona outou mafai ai ona outou faasoa mai foi ma faafofoga mai ai e tusa ai foi ma nei mataupu. O nei mataupu ou te filifili ou te tuituina atu, te taumafai foi lea ina ia aua ne i makelekele i tulaga faapolokiki, ae ou te taumafai, aemaise lava le tulaga faapolokiki o si o tatou atunuu i Samoa, aua ou te iloa ua lava ma totoe nisi o polokalama mo i latou e lagolagoina le Malo o Samoa, e latou te latou te faia e polokalama mo le lagolagoina o le faigamalo, ia le gata foi o i latou foi e teena ma latou vaavaaia foi ni mea o lape ai le taitaiga a le Malo. Ua pei lava e tutusa lava faapea le alu faatasi ai i luma le tulaga o le lagolago, ia ma le tulaga foi o le feteenai. O le mea lea ou te faafetai ai tele ia te outou foi ona o le avanoa foi ua aumai ou te talatalanoaina ai lenei tulaga. E ui lava ina toatele o nisi o au uo sa matou i totonu o le vaega Aua Maligi, aemaise i latou ua litaea uma, o ni alii papae ma nai tagata lanu foi sa matou galulue, e fia faalogologo i sau talanoa i mea o mataupu o lo o talanoa i le mea lena o lo o taumafai e tuuina atu le faapapalagi i le script ina ia latou iloa ai. Ae pei lava ona ou fai atu i le amataga mai o lenei polokalama, na tuuina atu lava i le gagana, si o tatou lava gagana, ona ua ou te iloa le toatele o nisi o i latou o e le gata i le vaivai i le gagana Peretania, ia aemaise foi o nai o tatou tama matutua. Ia, o nei aso, ua sili atu le toatele o tama matutua ma tinā ua lauao sinasina foi, ua sili atu le malamalama i le gagana Peretania. Ae ou te iloa foi, toatele foi nisi o i latou e le o malamalama foi i mea o tutupu i lenei itu o le lalolagi. O le mea lena, ou te taumafai lava e uunai atu le tatou polokalama i le gagana faa-Peretania, faa-Samoa, i si a tatou lava gagana Samoa. Lea la, lea la ou te faapea atu ai, faafetai lava, tupu mai o le atunuu, le gata i lea, le aufaigaluega a le Atua, e oi o le Atua, o lo o faapea ona tauasuina le ipu o le faaolataga i totonu o nuu ma alaalafaga taitasi i si o tatou atunuu, ia po o aai foi ma mea o lo o latou alaala ai i atunuu i fafo mai o Samoa. O le tatou mataupu talatalanoa ai, e uiga po o le a o lenei mea o le corrupt, ia, po o le tulaga faapiopio foi o faaaogaina o tupe a le Malo i o tatou taitai faale-Malo. O le tuuina atu la o lenei mataupu ia te au, pe a ou vaavaai ai ma si au suesuega sa fai, e tali tutusa lelei lava le faigamalo aemaise i le va lea o tatou nei a ia i Samoa ma nei le Malo tele o Amerika. A se i tulou lava foi nai o tatou uso i le Malo Territory Amerika Samoa e aofia faatasi uma lava i lenei tulaga aua o le Malo o le Territory Amerika Samoa, ia e o lo o i lalo lava o le vaavaaiga o le Malo tele o Amerika. Ia, e i ai foi o latou faafitauli ma o le a faapea foi ona tuuina atu ai foi le tatou polokalame e faamamaina ai foi nisi o tulaga o lo o aafia ai foi latou. O le fesili mo i tatou, e faafefea ona oo lenei mea tau o le corrupt po o le o le piopio, o le faaaogaina sese ma le faia faagaoi o auala e faaaoga eseina ai mo le penefiki lava o a tatou taitai faale-Malo ia tupe po o lafoga tagata o lo o totogia mo le Malo. Ona tatou mafaufau lea i ni auala ua ala ai ona faitio le toatele o tagata. E le i mamao talu atu ai nei lava, a o le i toe faia le snap election na fai i Samoa, sa tele lava i latou o e na latou tusia mai ni tala ma latou lipotia i luga o upega tafailagi, se tasi foi o faipule le atunuu mai, ia la lea ua fau le fale ova i le miliona le kau, ae le taitai ona oo se totogi o se faipule i se miliona. Ia, la lea ua okaoka le tele o nei mau taavale konekarate fou o faufale a le isi faipule la le, ae le taitai faafefea maua uma nei tupe totogi ai nei taavale ma mai nei taavale fou mo lana kamupani faakonekarate. O mea la nei, tatou te suesue lelei ai, pe mafai ai foi ona tatou mailiilia pe sao le auala o faaaogaina e latou te maua ai nei tamaoaiga, po o i ai se tulaga foi o lo o latou faaaogaina ina ia i ai ni nai tupe faaopoopo foi ese mai o latou lava totogi. Ia. Mea muamua, tatou i totogi o o tagata a i le si a tatou Malo i Samoa Tutoatasi, mea o information lea na vaai atu o mea sa maua mai lava i luga foi o le Google ma information foi sa ou suesue i ai. O tupe i la tuuina atu ia te outou, tusa o le avelesi lea e maua e faipule taitasi po o i latou o lo o galulue mo members o le Kapeneta, le cabinet o le au Minska, average 140,000, 140,000 tālā i le tausaga. O le o le o isi o isi o i latou e i lalo ifo o Minska, e average le latou totogi i le 139 tālā, po o le 109, po o le 90,000 tālā, agai le 139,000 tālā le latou totogi. O le mea lea sa ou mauaina mai, fai mai o le totogi o le Fofoga Fetalai e 139 tālā, 325. 139,325 tālā. Ona tātou fuafua loa laia, o mea la lea, ia i latou fai mafaufau, ma latou fetuunai lea, la ka ka foi le nofoaga i le faavasega. A 5 tausaga e faigaluega ai le tagata e 140,000 tausaga, e le taitai lava ona oo i luga se miliona se tupe, se totogi. Aua pe se o le 5 tausaga lea, o le 5 tausaga lea o le nofoaiga se what do you call, a i latou o lo o ua tofia taitaia le Malo, a lona uiga o le 100, I mean, 5 tausaga. A tatou fika foi i le i nisi o members of parliament e leai ni tofiga faale Minista e 90,000. Ia ona tatou mafaufau laia, e i ai foi la tupe faaopoopo ia pe o latou galuega ia faakomiti, soifua maloloina, Matagaluega eseese uma lava. E i ai tonu oe i le komiti, ia ua i ai foi se faaopoopoga foi o seleni foi i lou totogi, po o ni alauni, ua taua o alauni, ia, o nisi tauina foi e taua i totonu o le militeli, ia matou mea per diem, e totogi atu e le Malo ia te outou mo le mo faaauauina ma le faia o nisi o outou galuega faapitoa mo le lagolagoina o le tofiga faale taitai o lo o e i ai. Tatou omai i Amerika, o le average pay a le Senate po o le congressman e maua i le tausaga, 174,000. 174,000 tālā Amerika. O le Speaker of the House, 223,000 tālā Amerika. 223,000 tālā Amerika le totogi lena o le Fofoga Fetalai o le Maota o Fono Congress i Amerika. A tatou fika la i ai i le 174,000 lea, tai pei foi o tatou i Samoa. Aua o isi tai 6 tausaga senators, o isi na o le tai 4 tausaga, o isi tai 2 tausaga. Whatever, up to 6 years, e le taitai ona oo se totogi o se isi i luga i se miliona. O le totogi o le President o Amerika, e 400,000, tusa e 400,000 i le tausaga. Ona o tuuina atu lea ma se isi malamalamaaga faaopoopo faapea, talu mai ona faavae le Malo o Amerika, e toafa i latou na umia le tofi faa-President o le Malo tele o Amerika, na latou teena ina ni totogi i mai tupe a le Malo, latou te le i mananao aua i sea, ua ua lava lo latou tamaoaiga. Se vagana ai la the father of the nation le ua taua o George Washington, sa ia teena le totogi o le mai le i le Malo ona o le amataga la e silafia lelei e George Washington o lea ka ua amata le Malo e leai se tupe e faapitoa e totogi ai na ia na ia. Ae ui lea, ae sa faamalosia lava e le le Congress i na vaitaimi le amataga o le Malo o Amerika e totogi pea le 25,000 le tausaga lona totogi. Ia le tele o na tupe sa faaaogaina lava e le alii e tufatufa solo i tagata o lo o galulue faatasi i le tau faatuina maiga o le Maota Fono ma i latou o lo o galulue i le faatasi i le faataunuuina o le tutoatasi o le Malo o Amerika i le tausaga 1776 i le masina o Iulai. Lea o lo o faailogaina i tausaga uma lava lena tulaga. Tausaga nei ai o po o le tausaga 2026 o le a faailogaina ai le 300 tausaga talu ona oi le 250 tausaga talu ona faavaeina le Malo tele nei o Amerika. O George Washington la na e le i manao ia e totogi. Herbert Hoover ma John F. Kennedy o i laua na tagata milionea la sa laua teena ia ia ni ia ni ia ni tupe e totogi ai o i laua mai tupe a le Malo. Ona sosoo mai la ia ma Donald J. Trump lea o lo o President nei Malo Amerika. O Donald J. Trump lea sa President foi mai le tausaga e 2016 i le 2020 ona pau ai foi lea i le palota mai le ona President mai lea o Biden mai le 2020 i le 2024. Lea ua toe manumalo ai foi ia Trump. Ua avea o President lona 47, a lona uiga o le 40, numera 45 ma le 47 o faigamalo ia po o le vaitausaga ia lea ua tulai ai ia Trump. O Trump foi la ia e le manao e le na te teena foi se totogi. However, i le Tulafono uma ona faatulafonoina, tusa pe a e fai pea le totogi o le Peresetene. A le finagalo o ia e talia le totogi, e require le mea e faaaoga i ai lana totogi e feailoa. O le requirement la e faaaoga e fesoasoani ai i ni organisation po o sosaiete foi e o lo o lagolagoina tagata i mea eseese e i ai le soifua maloloina, o mea tau aoaoga, o tagata manunua ma afaina mai taua o le au veterans. Ia, po o le a lava le auala e faaaoga i ai, ia o nei mea uma, e i ai le ia i ai lava le transparency o mea uma nei. A o lona uiga, e tuu pea ia ia le Malo ia lau tupe lea o le o lou totogi lea i le o le tausaga 400 a ia tatou vaevae la ia i le i kuaka e fa a ia ona tatou maua le pe fia aua tai kuaka ma ave i ai lana ia ia o le totogi ia na nofo loa lea ona ia ma vaevae po o ai o fea e alu i ai ia i lana totogi. O le mea lena o lea o lo o fai e Trump i lenei vaitaimi. Yeah. However, tasi le kālā e tatau ona accept e le Peresetene o Amerika mo lona lava totogi, mo lona lava totogi. Ia, ona tatou oo lea ina tatou faapea, oi, O isi foi vaega ia o mai milionea i totonu, tai pei o Herbert Hoover ma John F. Kennedy, o milionea. Ia ae e leai lava se faapea na manao lava e totogi latou. O Donald J. Trump, e le o se milionea, o le bilionea. O le bilionea ia Donald J. Trump. Ona tatou vaavaai loa i le lautele o i latou o lo o nofoia nofoaga o le Senate ma le Congress. Tatou fuafua la ia, o le a le value o le latou asset ma le latou tupe o lo o i ai, a o le i avea i latou ma congressmen, congresswomen, o senators, o politician, le avea latou ma le aufaipolitiki. O i nā tonu la o lo o fetuutuunai ai ma vaavaai ai tagata i le ma masalomia ai i tulaga faapolitiki lea lea e sau ai la le corrupt ma le faapiopio ona faaaogaina o tupe a le Malo ma i latou o e o la e lava e fai sao a latou tulaga o i ai. Faigata tele la ona tuuaia i latou pei o le Peresetene nei o lo o totogi e le o o la e faigaluega e aunoa ma se totogi. Faamolemole love, like and share ma subscribe i le tatou polokalama. Faafetai lava fesoasoani mai. O le isi mea, aua ne i galo, fai mai sau comment i le mataupu tatou te talanoa ai. Tuuina atu le a foi le mai lou finagalo. A le gata foi lena, o e i ai se mataupu e te silafia e te fia tuuina mai, atonu foi pe ou te suesue i ai pe a le lava sou malamalama, ia ma tatou faasoa faatasi foi lea. But please love, like, share and subscribe and make some comments i tatou polokalama. O le mea lena, la avatuina la se faataitaiga. Ina ua sau Obama i totonu ma avea ma Peresetene o Amerika mo le 8 tausaga, faatoa sau ai i totonu. O lana asset ma lana tupe po o le maualuga o lona tamaoaiga, $1 miliona, I think it's like 1.5 or 1.6 million dollars. Tasi tesimale. Uiga e 1,500,000 pe 600,000 tālā Amerika. Ae e uma ifo tausaga ia e 8 o le toeaina o Obama, ua toeitiiti lava 300 miliona. Ona fua lea o outou, 400 le totogi o le Peresetene i le tausaga. Faatele la ia i tausaga e 8. 320,000. I mean, 3 miliona 20,000 me 200,000 me tatau ona maua ai. A o lea uma ifoga ua ova atu i luga o le 100 miliona le ina ua sau Trump totonu o lana asset ma tuufakasiga o ona tupe, it's over $3 billion. E sili atu i luga o le 3 piliona kālā. Ina ua uma lona 4 tausaga muamua, ua pau mai lalo i le 2 2.7 or 2.6 billion le lana totogi. Ona fesiligia lea, na faataitaiga la nei lea ou te tuuina atu ia i Peresetene ia e lua, faafefea o le 300 miliona, tali lalata 300 miliona ia Obama. Ae na o le e pau i lalo le totogi o ia le asset a Trump. Aua o le Tulafono, a oo loa na e sau, na e umia ia tofiga nei o le Malo, ia vavae ese mai lava lau galue ma au mea e fai mai pisinisi o lo o i ai. Lona uiga, ua le toe umiga se pisinisi. La ua tuu atu i lou aiga, o ai lava i latou ua e faamoemoeina e alu ese mai ai oe ma ma le ma mea ia o pisinisi, so o se ituaiga pisinisi lava. Ona tatou fuafuaina lea, pe me sau ai le isi 100+ miliona a le toeaina o Opa. Ia, mea na, tuuina atu e tali outou. Tatou fuafua loa laia i si o tatou foi atunuu i Samoa. Lea pei ona ou faasilasila atu foi, 140,000 i le tausaga le totogi o le Kapeneta, o latou o umia tulaga faa-Minisita. Ou te iloa foi o le au le au Minisita lagolago, o i latou foi o i ai foi le seleni faaopoopo foi aua o lo o i ai for extra work i le lagolagoina o le, o le, o le, o le Minisita. Tulaga uma le mea. O le auala la lea e tilotilo i ai ia tagata, ma ma le tou fesili. Fai mai le ia, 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 i lau vaavaai atu, o le toatele o i latou ia o lo ua valaaulia i totonu o le galuega faapolokiki i Samoa, o tagata fai pisinisi foi. Latou. Ia, ona tatou fikaina lea, ia si tatou vaavaai la, ua le faatoa amata foi le nofoaiga fou lea. Ia, se tatou vaavaai foi la. And I'm talking about both sides. Le itu o le Malo ma le itu mai, ia po o opposition side. Se tatou nofo foi la ma tatou vaavaai po o le a le tulaga o le a i ai. Uma le 5 tausaga lenei, ia, na e nofo la ia ma ua tauaga e iloa e le public because they're o i latou no, they're doing public service, so everything should be public. Everything should be crystal clear in transparency. E tatau ona matuai faamalamalama malamalama le faamalamalamaina o tulaga o mea tau seleni mea faapenei. Ia na ou faalogo foi la ia i se faamatalaga foi uiga foi i isi auala e fai faagaoi, se i tulou lava ua ou faaaogaina le fai faagaoi ai ia tupe a le Malo. Fai mai, taimi foi lea po o le a se mo se faataitaiga a le auala laupapa. O le auala laupapa lea la fai, na o le 7 miliona lona le mea e tatau ona fai ai. Ia ona alu fai mai ua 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 open nei la ua fai atu i bid a tagata po o latou ofa foi ia e ina ia faapea ona faa taumafai ina ia maua e latou le galuega. Ia alu atu le isi kamupani fai na faia le auala laupapa na 5 miliona, 5 ma le afa miliona. Alu atu le isi kamupani faapea, ke faia le auala laupapa na i le 6 miliona. Alu atu le isi kamupani faapea, le isi oa faapea, i mo se auala papa, auala laupapa lelei ma atoatoa ma ia lelei atoatoa ma malosi i tulaga o lologa ma mafuia. Ou te faapea atu ai, ou te faia le auala laupapa na i le 8 miliona, o le 9 miliona, agai i le 9 miliona. Faataulia e 7 miliona lea pei e le numera lea e tau fai ai le ofa. Ia te ua alu atu le isi tagata fai mai, e mafai ona ou faiga auala laupapa na o le 3 miliona. Taimi tonu lava lea e tatau ona amata ona ona amata ona tatagi ia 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 tatou antenna 3 miliona. O le a la ituaiga auala laupapa lea o le a fai i le 3 miliona? Faamoemoe le alii lea, le ofa lea, o le a o i uka i le vao, ta mai puluvao, o muli, o a uma laau o lo o tua i o, Ae mai e fao ai ia le ia le auala laupapa le. A o lea e taumafai ia fau se mea sili ona mautu ma puipui o lelei ai soifua maloloina o le atunuu. Fai mai le faamatalaga ia te au o se tasi o alii sa faipule. Ke kou faapea, ou te le masani toatele. Fai mai, o le faiga o le mea, se o le taaloga. Lea la afai o faafofoga mai na ia, lea ua ia e te alu, e o foi lele talanoa i isi kamupani ia fai i latou sau e alu e piki le ki maulalo. Aua a fai le peki maulalo, ona fai atu lea la o e le taitaiga na mafai ona lava le tupe lena e fai ai le auala laupapa. Ona i ai laia ua tau, ona galo ia te au le tauina o le tupe na e mafai ona toe request e manaomia e le bidder lea e aumai ina ia toe faalelei. Lea la na peki i le 3 miliona, ae uma ina ua toe alu atu le molimagao e manao i le le 5 miliona. Lona uiga, ua 5 miliona lea ua sili atu ai i luga nai lo le peki a. Ae fai mai la ia le tama, ia, fai le totoga ma le ma konekarate nei. Ia, ma le cashier pe a. Ona fai loa laia, maua lava le share a le faipule latou ma le tupe lea. Ua ese le share a le company. Ia tailo, na o tala ta te faalogo i ai. Oh, but it happens. I know it happens. You know, e le gata i totonu o galuega a le Malo, a o galuega a Ekalesia ma tulaga uma faapena. Please love, like, share, and subscribe to our program. Mai mai a tatou comments e uiga foi i lenei mea. Ia, tele o auala o lo o, o lo o mafai ai ona, ona amata le lenei mea o le corrupt, ia po o tulaga faapiopio foi i le faaaogaina o tupe a le Malo. Ona ou faapea lea, o le a le, o le a le, le amataga o lenei mea o le corrupt? O le a le ama, fea mea e amata mai ai? Ah. Ia, e i ai nai mea ia na ou tago tusi i lalo, tusa ai ma lau fuafuaga foi lele ma mea ua ou vaavaai ai au ia. Ah. Lau la taita vaai ai i lau experience le gata o au o se o se Samoa ia i lava, ia o se tagata foi sa tautua i totonu o vaega au o le Malo, ma ou faia ai lava lau assessment mai lau experience sa ou oo i luga i tulaga as a company company sergeant i seven kogo o le o le maligi a ioe e involve foi ka ika lea i i se pakeki pe a especially when you're a company gunny o oe ke faapitoa mea kau train e a avatu le kou pakeki leaga o le unit foi sa i ai mo light armor vehicles a lona uiga e avatu lava le matou pakeki pe 15 miliona i le tausaga mo le kamupani atoa a e involve foi la au i ai i totonu i le faasoasoaga o le 15 miliona nei i kamupani e tolu i totonu o le o le o le o le o le battalion a o i Pakungi, I'm sorry, i Pakungi e tolu ia e i totonu o le o le kamupani lenei lenei. O le mea la ia a you know, mea tau mea tau sami foi lea pe a o le field tulaga faapena. Ae mataulia foi o matou o o o le armor vehicles matou call light armor vehicles LAV 25 o o o o ni o ni taavale sili ona ona tele galuega faa-maintenance e fai ai a taimi uma e uma mai se operation uma po o la lava e fai e fai ai i uka le vao ia maintenance. O mea uma foi la nei e te i lava ua tasui ia parts o taavale i uka le vao po o fea se osofaiga po o le a tulaga mo i ai. Lona uiga, e i ai foi isi ata ita masani foi i le taumafaiga ina ia uki lenei 15 miliona fesoasoani ai i taitai o le kamupani ina ia faasoasoa lelei ina ia mafai ai pea ona faaauauina pea le mission a le kamupani without stop because there was no money. No. O le auala la lena e aumai ai lou experience faapea. A fea la le mea e amata mai ai lenei mea o le corrupt? Fai mai la mea sa ou tusia na mai le se tasi o uso sa fesoasoani mai lau mai. Corruption starts long before a cash bribe passes eyes. Fai mai, ua leva ona amata mai le tulaga pio, faapiopio le faaaogaina o tupe. A o le i avatua se tupe faa-bribe a po o se tupe faa e faapeleina ai ia se isi ia ina ia faataunuuina mea e te manao ai. It starts when leaders stop seeing their position as service and start seeing it as a brand or a business. O lona uiga, o le taimi e aveese mai lou mafaufau o oe le te auauna i le atunuu, a ua e treat ina po ua e amata ona e agai e treat le lau galuega faapolokiki o se pisinisi. Lona uiga, so se pisinisi lava la mea galue ia maua profits a mea tonu a lena. So, o le taimi lava e mafaufau ai ia le se taitai se tulaga na, o se minisita po o se po o le a lava, ua tatau ona fai se mea ina ia fesoasoani ia le la ai lea o le seleni ina ia maua ai foi sa'u vaega. It starts when private money covers public costs. O le mea la lenei, e manaia ia pe a tatou malamalama i ai ia. O le faaaogaina lea o tupe lava a le tagata ia e totogi ai ni mea a le Malo, e totogi ai ni mea a le Malo. Tulaga faa malaga faafalemai. Ae le o i ai se foi lele pe a pei o le mea lea sa tupu mulimuli atu nei i si o tatou Palemia i Samoa. Na faapea ona totogi lava e ia ma si ona aiga le pili atoa le gata i le malaga, a o le falemai foi latou. Ae fai mai le faaupuga lea, without clear safeguards and transparency. Ia te au, faafetai i le agaga na maua e le aiga o le Palemia ma i latou uma o e na fesoasoani ai mo lona siiga na gasegase. Ma ou te le fai sou masalosaloga, o le a faapea ona faa-transparency atoa nei mea ma tuuina atu ina ia malamalama ai tagata. Aua e tele mea faapena ua tutupu i nei i Amerika, ua totogi e le politician faaaoga ana tupe e totogi ai se mea foi lea mai lana, aua o le tele o tagata e fai latou bank, o ia ua faaaoga tupe a lana bank e totogi ai se mea. Ae uma ifo ina ua charge le Malo, ua charge toeitiiti lava faa-300 ina lea le interest e totogi mai i le tupe lea na faaaoga e lana lava tupe. Ia, la e alu la faapea, la ua toe totogi le tupe. But look at it. When they charge you with that overrated interest, Ia o le mea la lena ua matua tele ai lava le faaletonu. O le mea lena. It starts when rules allow leaders to own and trade stocks in industries they regulate. Mafia i tele i nei i Amerika, i taitai o Malo i nei Amerika. O isi ua amata mai lalo na omai i totonu, le ua tai fia sefulu tausaga i totonu o le o le senator. Na omai i totonu na o le tai 2 miliona le latou assets, a lea ua oo atu nei i luga le 500 miliona, ua latalata i le piliona. O isi ua oo i le piliona. Ae a fai atu e fai mai, o la e faaaoga o latou trade, o la o stocks lea e maua mai latou tupe ma tulaga uma. Ae fiu e fai atu e faamalamalama atoa mai la le ia e faagegefa, fai se investigation a alu ai alu ke au koe e faamoloau atu a. Starts when financial disclosure reports are late, vague or hidden behind hard to search website. Mafi tele kākou i Samoa le mea lea. Fai mai. Financial disclosure, lona uiga o le taimi ua tau ona aumai le lipoti o le tupe i totonu. Ae ke fai mai, leai o le a koe atu si nisi aso se lua, au uma lena aso, ko atu si na vaiaso, uma lena, o le, le lava e tau faamaopoopo mai lava, ae ua faagegefu atoa le mea. Ma ua taumafai se auala e gagā ai nisi o o mea le fetaui po o le corrupt lea po o mea piopio sa faaaoga lea ua faaaoga ai i tupe for their own personal benefits. E la e sao lelei mea mafi ke kākou Samoa i le mea lea. E le gata i lena, aemaise foi nei i Amerika faalogologo ai foi ia i tulaga faapea. It starts when leaders treat criticism from the press as an enemy to crush instead of part of healthy accountability. A tele aku kala ka mawhai tionga, a lau whai mai, o, o le pau ane lo ka mawhai o ko o whaleanga mai o, o le malo, kala ia foi le pe e taumafai e aumai i luga. A ua le aumai se faamalamalamaga lelei lava e uiga i le mea lea o le faitio atu ai tagata a, I mean transparency. Fai mai laia ma le mea mulimuli lea. It starts when people say everyone does it, so it is normal. Lona uiga, e le mea la suesue fo, lea ke tau faalogologo atu ai ia i Samoa mai le, le, le Itu Agai, a mai lakou ia le, le Itu Tetee. E malosi, le a mea la koe suesue ngā mea ua leva ngā tausaga. No. Even if it's 1962, for independent mai, ka kau anga sue sue uma mai mea ngā. Ua o le agasala ngā ele eseesega ma le tagata ua fasioki a kagu i lalo i le eleele pe na fai e le fanau a Atamu. Ia na mala le mea, e lava e tangi mai le palapala a, a o tulaga lea, lea lava e tangi mai lava le oi o le atunuu ia latou lafoga. A o lo o faagegefu pea i tatou i tulaga uma ina ia gakia le piopio po o le corruption lea, we already been committed. In Samoa, in the United States, and everywhere else, culture and law often pull in different directions. Ia o le isi mea lea, tatou te alu i luga ona o tulaga faaleaganuu. Ioe, o le auala tatou ke ia tatou a Samoa, tatou feola mai Samoa. O le tatou fesoasoani e tuuina atu i tagata o le tatou aiga, ua tatou masani lava tatou. Ua tatou masani lava tatou ia i le tuuina atu o le fesoasoani, taimi lava e manaomia ai le fesoasoani. Ae o le system, e tatau lava ona tuu mai se auala sili ona faigofie ma mamā ma malamalama lelei uma ai, ina ia faamalamalamaina lelei ai lava le amataga ma le iuga o nei financial dealings a ia po o auala na faaaogaina ai le seleni, ina ia aua ne i ai nisi auala foi lea e mulimuli fai mai, ua totogi atu le tupe lea na faaaoga i le a lava se mea sa sa aafia ai se ia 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 tagata o le taitai o le Malo. Ia ae uma ifo ina totogi atu na ua faatolu faafaaina nai lo le tupe sa sa alu ai le i lena tulaga a faalavelave. Please love, like and share and subscribe i le tatou polokalame. I le faaiuga o le tatou talanoaga, o le a sou finagalo? Pea o i ai lou, lou finagalo i tulaga nei ua ou tuuina atu. Sa ou faalogo se tasi o le press release a le Palemia Laaulialemalietoa. I ai lana faasea i se auala i Fagaloa ia uta ita nei. Ngā le afa Fagaloa ka o ia i sao. Auala nā lo o laku lunga ai, au ke loa ai po ua uma na whaaka ma ainga. Faapea lana tala, na le 14 kilomita le ae fia ea miliona, faapea lana tala. Faafefea nga alu le fia, oh, I'm so sorry, le aofaiga o miliona na alu ai le i le i le 14 kilomita lea. Ae se vaai se isi le auala. La ua maka foi koe ma lepe. O le isi auala nga le faaaoga e tagata i le tulaga lea o le corrupt. O le ofa mai a le kamupani. Nga ola ia whaakau mea silisili nga cheap. Sili, mau ke le mae ka ua. O mea sili nga cheap lea lo o faaaogaina nei e tagata fau ai lakou fale, o kaavale, o mea faapena, o mea mai Saina. Ko ai o nei. Just for a simple example. A o i Kukuila. Ma ou alu whaakau le pencil number 2, one made in China. Ma le pencil number 2, one made in America, USA. Mo faapea lea, le a se eseesega a o pengigiga o whaakau mai ma mo le aoga lau whanau. O kango la e sharp le foi le pai le mea le le mea kauga pencil sharpener we live manually turn on. Ke lo oi kikia uma le le pengi lea ngo make from China. O ngā alu, ma alu, ma alu, e keep on break, keep on breaking, keep on in pieces. O le pengi, pengi kala na whai aku i Amerika. Ngā le maai a le maka, e whaalongkuro ua lusi ia le sharpener foi le ua le koe ai se mea ua ua la ua maai le maka o le pengi. Just a simple example le ua kuinga pea ke o kou. Tou tangatangai foi ia i le tele o mea lea o lo o i ai nei, lea ua kele ina faamoloau ese mai tagata mai mea e fai mai Saina because they are so cheap. O le mea foi lena, when it comes to mea tau Amerika ma Saina, leai ma se popole o Amerika i ia tulaga. Ua, you know, la e o lo o lipokia mai lava e lakou, o nisi o i latou lea ua defect mai Amerika ma lakou kauiga mai. O lakou tanks le e kongi a le vaa ke o ka vai atu. That's too much. La kele le ngā tulaga. A o le auala ngā le lo whanga kangaka. O whaakau mea kaugofie lava. Ma vaku le whai le auala. A le whainga fo le auala. Oi, ua e kakau o ngai ai whaatapulaina tausaga o le auala. E service ai e aunoa ma se mea e kakau o whalangaina. Pei la i Amerika. Ona Amerika. Ese ese ia lauelele a. Mākou i nei Utah, e o lua lava le palapala sao. Ia ma le ogiogi foi aua e pei e tau toafa le isi vaega. Ae a nofo la i po o Vegas, po o Arizona, New Mexico, even part of Texas ma tele o lau experience kuiga atu o Las Vegas, ua 18 tausaga o matou nonofo i Las Vegas. A alu la ka lo ka ke faalii, e le atoa se o le isi 3 tausaga a le foi toe fai le auala, le foi toe tapuni le auala e fai. O fainauriga mulimuli, ioe, o le lifespan na o le auala pe a fai, e tatau maua le e 3 tausaga. Aisea? Leaga foi e eseese pero it's gravel o le sand. Po o le a le taumafai e a foi e pack le sand ngā po o le e fia taavale o i luga o le auala le uma ona fai, e uma foi ua veve amata ona taei. O le mea lena e ala ai ona faigata. Lona uiga, a alu lava i luga o Tulafono ma iloa lelei le lifespan o le auala ma le tupe lea ua faaaogaina ai, o le mea lena e tatau ona mulimulitai ai. Ia a lea fai mai si Palemia, e fia miliona, 10 miliona galu ai, na o le 14 kilomita. Ae se vaai la le uma lepe ae le i atoa se ni masina talu ona faaaoga. The way of corruption. O le auala faapiopio nei, talu ai le le kea o tagata faaaogaina tupe ma assets a le Malo mo le faaleleia mo le public safety ma saogalemu o tagata o le Malo. I le faaiuga tala faaiu o lenei si a tatou talanoaga nei ou te faapea atu ai, nai mataupu ia na ona ou tuuina atu e fai la outou filifiliga. O le a lava le mea ua e agai i ai lou, ma ou te manao foi ina ia i ai lou finagalo, e leai, ou te le o taumafai lava ina ia faaitutasi ia le faamatalaga, pe ua faaleaga i se isi itu. Lea ua ou tausaoina atu o au, o koe ou lagolago malosi lava i le tatou Malo o lo o i ai nei i le i Samoa. Le Afioga ia po o le Susuga foi ia Laaulialemalietoa ma lana faigamalo. O se fiafiaga sili lena. Ae ou te tuuina atu pea nei mea ina ia fagufagu ai foi ia i latou o le faaosoosoga o se mea sili ona maaleale. Faamaoni, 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 ae tilotilo atu i le isi itu, la e fai e isi. Ia, ke a le o kaumulimuli atu a amata ai foi, ia ma alu atu ai foi. Ia la a fai lava e paia, lea ou te nofonofo au ia latou e le o maua ai sau polofiti i lea lea. Ke a le Well, the saying is this: two wrongs does not make one right. O le tagata lava latou e faamaoni ma e tau i ai se taunuuga lelei o lona finagalo fuatia ifo i le faaiuga o lana tautua i totonu o le Malo i le moni ma le faamaoni o lana auaunaga. E le i faapea na lepetia ona o ni tulaga faa piopio, corruption, ina ia maua i se tamaoaiga lelei mo lona lava tagata, mo lona lava aiga, mo lona nuu, mo latou uma lava o lo o gasea i le lafoina o lafoga, aua tupe faaaloalo a le Malo i luga. O lea ou te faapea atu ai, for the last time, please love, like, share, and subscribe to our program. Faamolemole, fai mai ni outou finagalo. Ou te fia ai ua uma i le tatou talanoaga i le tulaga lea o le corruption. E i ai ia se isi sa talanoa mai ma sa fai mai lona finagalo, ma ou te faamoeina sa faapea mai i le mea lea sa ou tuuina atu foi le uiga o le narco terrorist lea ua declare war ai Amerika agai latou o lo o latou gaosia le faatoagaina le fualaau ona. Sa faapea mai lana tala, ina ua fai atu nisi o vaa ia sa destroy Amerika. Tusa ua 20 vaa ua uma ona destroy Amerika i totonu o le Mediterranean. Talutalu ai le le e le faalogo pe usitai i le Tulafono tuuina atu ina ia ulufia ia inspectors totonu o vaa e sa suesue lelei po o a tonu ituaiga auloa ia. E sao lelei lava ia la le si finagalo na mai. Ia, faapea mai le faaupuga a si a sia fan. Ia, la e maua mai tala o ua kui vaa e le o i ai ni, e le i ai ni, ni a foi ni, ni drugs, lo i ai ni faalaau ona. Ioe, o lau foi lena vaai i le amataga, le pena, ae tilotilo sao ai le vaa, ona e sila la ia le vaa la le, pe a faapea o le vaa lea e tasi i ai, i le uka lea e feloai ma le vaa, lea na ave le vaa. Ona faapea la e maua le mafai ona tu e omai le mea muamua, la maua le tu ai ae se i siaki. Ae fai atu ae o full speed. Lona lua, le a le mea ua foi ua ufiufitai lelei uma ai i luga mea pe a topulega faapea o le susu le vai ma le aigoa ae mataulia o paelo ma tulaga uma faapena, pe ua kava se kapole. O le vaiaso lea na tea, lea na tali ai loa laia ia le failautusi o le failautusi o Vaegaau Hegseth i le mea lea ma faaalia ai loa lea ia le aka o le vaa lea, la ua unclassified. Ina ua faga e le drone le vaa lea, pa sa e faapea e i nisi maliliu ai, toalua i laua na ae na toe aau ko le aualii e o atu e toe foi le vaa ona o le a, e manao toe destroy atoa le vaa ina ia faagogoto uma i lalo le uta o le vaa. Ae ua vave atu ia le Navy ma le Maligi ma taofia ma lau uma mai le uta na i totonu lea sa toto i luga o le vaa, i luga o le vaa tele a Amerika. Ae sao ia le finagalo lea sa aumai, atonu foi ua mataulia ua 20 vaa, atonu pe i ai se nisi vaa. A o mea uma ia o lo o sau, o lo o taumafai lava ina ia transparency atoa mai, one incident at a time. Ia, ma o lau talatalanoa atu lena i le tatou polokalame lenei aso, pau lea o le finagalo lea sa fia faasoasoani atu ai foi i le aumaiga foi, e pei ona ou fai atu, faafetai lava, manaia le finagalo, sao lelei foi. And it's my same hope that I have. Hopefully they're not bombing the wrong boats with something that is not drugs, illegal drugs, but ang yuka for it. But it's very simple. When you get the call to stop, you better stop. Ae ala nga e le tu lau vaa, le vaa, ona e i ai le mea o lo o manao e gaga, e le tatau ona e fai ai se isi. Ma le faaaloalo lava. Le taimi, ua tatau ona faamuta le tatou talanoa. Ma te toe faapea atu, love, like and share, subscribe, make some comments. Ma mai sau recommendation na mataupu te fia talanoa atu ai. This is Eneto, host of the Island and Iron, a Veteran's Take. Soifua ma ia manuia. Hello.